adamɔ shi ŋmɛnɛ shwane nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Naa Asaki, ni ehɔɔ nii yɛ Kaneshie Market yɛ Hamburg lɛ, ekɛ enyɛmi Naa Jele Saki, amɛkɛɛ ŋmɛnɛ amɛha Gamɛi afi. Hewɔ amɛbaha amɛ nu, ni amɛkɛho amɛ kpekple, amɛkɛho amɛkɔŋ jogbaŋŋ. Mi ni midamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ hu, atsɛɔ mi Naa Ama Kuma Saki. Adanse yɛ mi nɔ, Ŋleshi Adanse. Kɛ nyɛ wɔdamɔ shi yɛ biɛ, wɔkɛɛ nyɛyea afi lɛ kɛ emlijele. Nyɛkɛ nu aya, ejaakɛ water is life. Wɔkɛɛ nyɛ, nyɛje gbɛ, nyɛtse nyɛhe, nyɛfo nu lɛ, nyɛkɛye kunim kɛha ŋmɛnɛ afi nɛɛ ni ayeɔ nɛɛ. Kɛ wɔ, Nyɔŋmɔ afee wɔnɔ, yɛyɛ hu fɛɛ fata he. Nyɛfea fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔmiida Otse lɛ shi akɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ, efee wɔ omanye ekoŋŋ. Tswa ni omanye abla o. Wɔnɔ mɔ ko kɛ nɔ ko ba dɔŋŋ. Wɔna ni atsɛ obi a wɔye fɛɛ. Atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Ajua. Atsɛɔ mi Ajua Shika. Miyaa Akumaje. Mɛi ni kɛ nu lɛ ba, wɔda amɛ shi, amɛyiwaladɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Yoo, bo hu oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Naaku. Naaku mɛni? Naaku mɛni? Priscilla Naaku Alote. Naaku Alote. Nɛgbɛ ojɛ, nɛgbɛ oyɔɔ? Mijɛ Jamestown. Ojɛ Jamestown. Roundabout. Roundabout. Ni oba, ni obaafee mɛni yɛ biɛ? Wɔmiifolɔ nu. Nyɛmiifolɔ nu, gbɛ oda mi, ofainɛ gbɛ oda mi. Wɔmiifolɔ nu. Ɛhɛɛ. Mɔ ni kɛ nu lɛ ba, mɔ lɛ yɛ Germany, yɛ Hamburg. Atsɛɔ lɛ Naa Adjele Saki. Mi hu atsɛɔ mi Naa Ama Kuma Saki. Mijɛ Ŋleshi, Adanse, British Accra. Hewɔ ekɛ nu lɛ ba akɛ nyɛfoa nu nɛɛ, koni nyɛkɛye Hɔmɔwɔ. Hewɔ kɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ, nɔ ni hewɔ ni wɔba biɛ, no nɛ Hɔmɔwɔ hewɔ wɔba. Wɔbaaha nyɛ nu ni nyɛkɛho okɔŋ. Hewɔ mɛni okɛɔ amɛ? Amɛyiwaladɔŋŋ. Yes. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Naa Mɛle. Naa Mɛle mɛni? Naa Mɛle Lai. Hewɔ bo nɛgbɛ ojɛ? Mijɛ Amatsɛ We. Amatsɛ We. Ɛhɛɛ. Nyɛ Amatsɛ We bii fɛɛ bashɛ biɛ. Hewɔ Amatsɛ We bii, bianɛ, nu ni nyɛfoɔ, he ni ejɛ ji Hamburg. Minyɛmi yoo, eyɛ Hamburg. Hamburg. Ɛhɛɛ, ni ekɛ nu lɛ ba, koni nyɛkɛho okɔŋ. Hewɔ mɛni okɛɔ lɛ? Amɛyiwaladɔŋŋ, nyɛbɔ mɔdɛŋ. Nyɛhiŋmɛi gbɛ, nyɛle akɛ nu ehia wɔ, ni wɔkɛbaaho okɔŋ, ni wɔ nyɛbaaha wɔ nu. Hewɔ nɔ ni wɔkɛɔ nyɛ ji nyɛyiwaladɔŋŋ. Shi moŋ next week, wɔye Chale Wote, nyɛkɛ ekome hu abagbe ayi. Chale Wote. Next week. Chale Wote efata kɔŋ yi. Oh, dani ole nɔ akɛtsi afi lɛ yisɛɛ. Akɛtsi afi lɛ yisɛɛ. No ole ba, nyɛ, hewɔ next week. Nyɛlɛ tsɛ nyɛbaabɔ. Oh, dabi, nyɛ fɛɛ, no akɛ kɔ gbɛ, nɛ okpa okɔŋ. No okpa ju, kɛ ofɔ bianɛ bianɛ. Yoo. Hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Ijɛ, hello. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ, atsɛɔ mi Barbara. Ofainɛ, atsɛɔ mi Barbara. Mitao Ga gbɛi, misumɔɔɔ Barbara. Ofainɛ, atsɛɔ mi Kwaba. Kwaba. Ofainɛ. Ofainɛ, nɛgbɛ ojɛ? Ofainɛ, mijɛ Akumaje. Akumaje. Ofainɛ. Ɛhɛɛ. Bianɛ bo oho okɔŋ mli yɛ biɛ. Ofainɛ. Ɛhɛɛ. Wɔ afi benɛ, wɔsaa wɔbanina bo ekoŋŋ. Amen. Ni oho okɔŋ mli lolo lolo. Amen. Ni ona hewalɛ. Amen. Amen. Ni wɔkɛba. Foi ekoŋŋ mashi ni okɛho okɔŋ mli fine, fine, fine. Ofainɛ. Ofainɛ. Maŋ ni okɛhoɔ nii lɛ, ni ji kɔŋ. Abele lɛ. Ofainɛ. Ofainɛ, kɛ ofɔ, te ofeɔ lɛ tɛŋŋ? Ofainɛ, wɔfɔ. Ni kɛji etsɛ lɛ nɔ ni wɔgbele. Ni wɔkɛ nu woɔ mli ni ema shi. Dani wɔkɛhoɔ okɔŋ mli. Ofainɛ, bianɛ, hela pii eba. Ofainɛ. Hewɔ nɔ ni makɛɛ bo ji akɛ, miisumɔ ni ofo nu pii oma shi. Ofainɛ. Koni abele lɛ, ni obaafɔ ni okɛbaaho okɔŋ mli lɛ, ofɔ he jogbaŋŋ dani oyagbele. Ofainɛ. Ni okɛho nii lɛ oha maŋbii lɛ. Ofainɛ yoo, minu. Ɛhɛɛ. Hewɔ mɛi ni kɛ nu lɛ ba bianɛ, nyɛna eko nyɛbaafo nɛɛ. Wɔkɛɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Hamburg amɛyɔɔ. Ablotsiri Hamburg. Ofainɛ. Atsɛɔ amɛ Naa Adjele Saki kɛ Naa Yan Saki. Adansebii sɔŋŋ. Ofainɛ yoo. Mi ni midamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ, atsɛɔ mi Naa Ama Kuma Saki. Ofainɛ. Wɔsaa afi benɛ, wɔbanina bo ekoŋŋ. Amen. Ofainɛ, amɛyiwaladɔŋŋ. Mɛi ni ba nu lɛ. Shidaa bɛ, shidaa bɛ. Ofainɛ, bo mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Ofainɛ, mishi, miŋmɛnɛ loo mashi. Ofainɛ, shi ofainɛ, atsɛɔ mi Akua. Ofainɛ, shi mijɛ Kumasi. Shi minyɛmi hu okɔ mi ni mawa lɛ. Ofainɛ, ni Nyɔŋmɔ, ni Nyɔŋmɔ anina wɔ fɛɛ, ni wɔhi shi yɛ jeŋ. Koni ni nyɛna hu ni nyɛkɛba hu, Nyɔŋmɔ anyiɛ nyɛsɛɛ, ni efee, eshwere pii kɛkɛ. Ofainɛ yoo, ofainɛ yoo. Ofainɛ yoo, ma, minu ma, yoo, thank you. You are welcome. You are welcome. ofɔ ohe. Kaaja nu lɛ ni ofɔ ohe, ni obo ohe. Ona bo ni ofɔ ohe, ni onu okɛ. Miikana akɛ miba nɔ, miba nɔ. Oh, Charlie, boss, you see where I dey, no? Oh, Charlie. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Nɔɔle. Ofainɛ, nɛgbɛ ojɛ? Ofainɛ, mijɛ Kokotako. Kokotako. London. London. Ɛhɛɛ. Ofainɛ, mɛi ni kɛ nu nɛɛ ba nɛɛ, amɛjɛ Hamburg, Kaneshie Market. Yoo. Ni atsɛɔ amɛ Naa Ajele. Naa Ajele. Saki. Yoo. Kɛ Naa Yan Saki, Naa Yan Saki. Yoo. Ni mi hu ni midamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ, atsɛɔ mi Naa Makuma Saki. Hallelujah. Kɛ Ŋleshi Adanse. Yoo. Wɔkɛ nu aba, koni nyɛfo nu lɛ, nyɛkɛye Ga kɔŋ. Ewɔ, yoo, too kɔ amɛ tɛŋŋ? Nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Wɔfee ekome. Ni wɔhi shi fɛfɛo. Be ko, be ko akaba. Ni wɔye afi lɛ fine. Ofainɛ, Nii Lante. Ofainɛ, nɛgbɛ ojɛ? Mijɛ Akoto Lante. Ojɛ Akoto Lante. Yɛ Ga Mashie mli nɔ? Mijɛ Asɛrɛ. Asɛrɛ. Okay. Yoo, ojogbaŋŋ. Bɛ wɔdamɔ biɛ ni wɔbaaha nyɛ nu, koni nyɛkɛye kɔŋ. Ewɔ, mɛni okɛɔ wɔ? Wɔmiida nyɛ shi. Wɔmiida nyɛ shi akɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ akɛ nyɛbaha wɔ nu, ejaakɛ nu problem nɔ gba wɔnaa yɛ biɛ. Nu gba nyɛnaa yɛ biɛ. Ofainɛ. Wɔsɛɛ afi benɛ, mɛni? Wɔmiisumɔ ni benɛ nɛɛ nyɛna, nyɛ wala mli ni nyɛkɛ the same thing abaha wɔ. Tswa, omanye abla wɔ. Yao. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Laryea Ania. Mijɛ La. Ojɛ La. Ɛɛ. Biɛ nɛɛ, Ga Mashi nɛɛ, bo mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Ao, mimami ŋɔɔ ni miyɔɔ yɛ biɛ. Ɛɛ. Okay, yoo, bɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, afi lɛ eshɛ. Shi moŋ, wɔkɛ nɔ ko fioo baanyɛ wɔbaha nyɛ. Nyɛkɛho kɔŋ. Omami ni jɛ La, kɛ eshɛ La be ya mli ekolɛ wɔ hu wɔbaaba jɛmɛ. Wɔ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ nɔ ko bɛ hewalɛ ni oba ni oye afi yɛ biɛ. Mɛi ni eba ni aha nu nɛɛ, amɛyɛ Hamburg. Atsɛɔ mɔ kome Naa Adjele Saki. Ni atsɛɔ mɔ kome hu Naa Yan Saki. Mi ni midamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ ni mikɛ bo wieɔ, mi hu atsɛɔ mi Naa Ama Kuma Saki. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efee otsui naa ni aha bo. Ni wɔsɛɛ afi nɛɛ, ona nu lɛ, nɔ ni fee nakai po, ni okɛbaawo wɔ yɛ biɛ. Yoo, kɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ, ni wɔsɛɛ afi aba ni ena wɔ. Bɔ ni wɔkɛɔ bo ji akɛ, onane nɛɛ ni wɔhe nɛɛ, bianɛ, Nyɔŋmɔ ni feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Hewɔ mikɛbaawo amɛdɛŋ, kɛ abaanyɛ, amɛbafee nɔ ko aha bo lɛ, amɛfee. Wɔ mli nɔ baaka. Amɛyiwaladɔŋŋ, ni amɛbɔ mɔdɛŋ amɛ, nɔ fɛɛ nɔ afee fine. Ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Yoo, bɛ no lɛ, tswa ni omanye abla wɔ. Ofainɛ, miiha bo omanye. Manye jɔɔmɔ abla we nyɛ. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Numo Yaate. Atsɛɔ mi Numo Yaate. Ofainɛ, nɛgbɛ ojɛ? Mijɛ Naa Ewe. Naa Ewe. Ee, tɔɔ nɔ oshɛ biɛ. Ee, ofainɛ, ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, bɛ wɔshɛko Naa Ewe moŋ. Shi moŋ, bɔ ni wɔnu yɛ akɛ nu he ewa yɛ biɛ eha wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ biɛ. Hewɔ Kaneshie Market yɛ Hamburg ni ekɛɛ wɔba, ni wɔbaha nyɛ nu, nyɛkɛye kɔŋ. Hewɔ kɛ ona wɔ yɛ biɛ, Kaneshie Market, mɛi ni yɔɔ jɛmɛ ni amɛkɛ amɛfɔ amɛnine kɛba biɛ. Atsɛɔ mɔ kome Naa Yan Saki. Naa Yan Saki. Naa Yan Saki. Kɛjɛ Ŋleshi Adanse. Kɛ mɔ kome Naa Jele Saki. Mi hu, lɛ hu Ŋleshi Adanse nɔ. Mi ni damɔ biɛ, mi hu Naa Ama Kuma Saki. Mi hu jɛ Ŋleshi Adanse. Hewɔ, bɛ wɔtsa yaa. Hewɔ kɛ bianɛ wɔshɛ biɛ nɛɛ, bɛ wɔ nɔ ni fioo ni wɔkɛbaaha nyɛ ni nyɛkɛye Hɔmɔwɔ, bɛ no nɛ. Hewɔ nyɛ hu te nyɛkɛɔ wɔ tɛŋŋ? Nyɛyiwaladɔŋŋ agbo agbo. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, klɛŋklɛŋ wɔbaada Kaneshie Market biɛ fɛɛ shi. Kaneshie Market yɛ Hamburg, ni ji Germany ni amɛ. Wɔbaada nyɛ fɛɛ shi akɛ yiŋtoo kpakpa nyɛna ha wɔ yɛ wɔ akutso nɛɛ mli lɛ, nunamɔ he bawa waa, nunamɔ he sɛŋ. Ni tsɔɔ jeee ŋmɛnɛ, nu kuma eye wɔ be saŋŋ nɛ. No kɛji Kaneshie Market yɛ Hamburg, Germany ni amɛ, ŋmɛnɛ nyɛjwɛŋ wɔhe akɛ nyɛbasaa wɔ kuma naa. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ nyɛ. Ni wɔshi nyɛ krɔŋkrɔŋ. Ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ naa nɛkɛ susumɔ. Nɔ ni nyɛna nɛkɛ susumɔ eha wɔ akɛ Kaneshie Market biɛ, wɔmiida nyɛ shi jogbaŋŋ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ awo nyɛ hewalɛ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛtaoɔ, Nyɔŋmɔ afee aha nyɛ. Kpaa fɛɛ kpaa ni nyɛgbala lɛ hu lɛ, ebaashwie nyɛ pɛpɛɛpɛ. Kɛji atswa akpe, nyɛnɔ bɛ mli. Ni wɔ Kaneshie Market, ni yɔɔ Germany, aloo Hamburg lɛ, wɔmiida nyɛ fɛɛ nyɛ shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Amen. Obaanyɛ owie Blɔfo hu. Akɛ afi nɛɛ, ebashɛ. Ebaanyɛ owie blɔfo. Koni mɛi ni nuɔ blɔfo yɛ jɛmɛ, ni amɛnu he. Kaneshie Market, we thank you very much for the wonderful thing that you have done for us. We are so grateful to what you have done for us because we have so many people that can come to our aid, but we don't know the reason why they couldn't. But for Kaneshie Market at Germany, far away from Germany and Hamburg, you have come to our aid this time around by serving or providing us with water. I mean, good water. We thank you and we appreciate that. God bless you. And because of, in this era, we are having our Homowo Festival coming Saturday. And because of water, if there's no water, we can't celebrate our Homowo Festival. We are so, so grateful and we appreciate it. God bless you all. Kaneshie Market. And tomorrow, Friday, is what? Yeye, haajaŋ yɛlɛ yeli be. No, nyɛbakwɛa wɔ haajaŋ yɛlɛ yeli be. Twins Festival. Twins Festival. We thank you very much. God bless you all. Thank you too. You're welcome. Eba naagbee. Ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, wɔkɛ wɔnitsumɔ ba naagbee. Hewɔ ofainɛ, bianɛ mɛni obaakɛɛ wɔ? Mikɛɛ nyɛ akɛ afi wɔ afi, afi adeba nina wɔ, kpaanyɔ anina wɔ. Wɔye Gbo, ni wɔye Gbo lɛ naa. Shi wɔmiida Kaneshie Market shi. Wɔmiida nyɛ shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ejaakɛ wɔnaaa nu ni wɔkpaa okpekpe ko, haaji anii, nyɛbaha wɔnu. Kɛjɛ Adanse, kɛbashɛ Abiena, kɛba Tsitsaku, kɛbashɛ Akoto Lante. Wɔmiida nyɛ shi, shi moŋ nɔ ni wɔbaakɛɛ nyɛ ji, afi adeba nina, next year, wɔmiitao abele, kɛ ŋmɛ, kɛ loo, wɔkɛfata, ni eye omanye. Wɔmiida bo shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, ni ejɔɔ bo eko. Amen. Okɛɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ eko? Atsɛɔ mi Naomi Shamo. Shamo. Yɛ Ŋleshi Adanse mli aloo nɛgbɛ? Ofainɛ yɛ Akoto Lante mli. Akoto Lante mli. Ofainɛ. Yoo, bɛ tswa ni omanye aba wɔ fɛɛ. Amen, amen. Ofainɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Raymond Ayikwei, mijɛ Akoto Lante nɛɛ nɔ. Ɛhɛɛ. Ofainɛ, ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, wɔdamɔ shi yɛ biɛ kɛha Kaneshie Market yɛ Hamburg. Ni mɔ ni kɛ nu lɛ ba ji Naa Adjele Saki kɛ Naa Yan Saki. Mi ni damɔ shi yɛ biɛ, atsɛɔ mi Naa Ama Kuma Saki. Hewɔ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, wɔkɛ nu lɛ baha nyɛ, nyɛkɛye Hɔmɔwɔ. Hewɔ bo hu osane ni ohiɛ, obaanyɛ okɛɛ wɔ. Okay, bɛ Saki lɛ, miyɔɔ yɛ shi nyɛjɛ Sempe lɛ mli. Ŋleshi Adanse. No hɛɛ, fɛɛ Ŋleshi kɛ nii nɛɛ fɛɛ ekome ni. Wɔmiida nyɛ shi babaoo, fɛɛ babaoo nɛɛ, wɔbɛ nu yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ kɛji akɛ mɔ ko eba ni ebadro bo lɛ, esa akɛ nakai mɛi okɛ shidaa kɛ yijiemɔ aha amɛ. Wɔmiida amɛ shi babaoo akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Be ni amɛsusu wɔhe lɛ, wɔ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, kɛ amɛbawo wɔ toi nɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakai amɛ tamɔ bɔ ni nyɛkai wɔ. Wɔmiida nyɛ shi babaoo. Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Shi owie nɔ ko akɛ, fe afi bibioo, nyɔji abɔ. Afi enyɔ loo afi etɛ mli nɛɛ, wɔbɛ nu yɛ biɛ nɛɛ kwraa. Wɔnu lɛ hu ebaaa. Taflatsɛ, kɛ obaafo nu lɛ, bɛ esa ni wɔya he komɛi ni wɔyafo. Bii ni kamɔ shi ni ekwɛ, esa akɛ amɛna wɔ ni amɛwɔ, ni amɛya skul. Esa ni wɔtsi amɛ, ni amɛyafo nu. Wɔmiida nyɛ shi.